Ta prome biaha cu mi a wordo invita pa forma parti di e comision door di Consulado General na Miami pa asina tambe asisti na e preparacionnan pa e bishita real akinan na Miami, na Florida. Y pakico tambe mi participacion na e comision aki? Pasobra Florida ta e estado di Merca mas importante pa e islanan, pa Aruba, pa Corsou, pa Sint Maarten. Si bo wak comercialmente, casi tur loke cu nos importa ta bin via di Port Everglades. Nos business community tini vinculonan cu companianan akinan na Florida. Y ya, y bo ta wak manera awor akinan e studiantenan, mayoria di e studiantenan di Aruba por ehempel ta akinan na Florida. Dus p'esey tambe bo ta wak cu e enfoke di e programa di e Pareha Real ta hopi riba e interesnan di e paisnan Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Ki situashonnan geopolítiko awendia kon e bishita real aki ta yuda nos? Bo sa bèrdat, nos ta nos tur ta wak kiko ta pasando, nos ta wak e ròl ku Merka ta hunga den, pero Merka ta keda importante pa Aruba. E ta importante pa nos seguridat. E ta importante pa nos ekonomia i si bo wak e ta brinda hopi oportunidat pa nos studiantenan. Anto mi ta kere ku Hulanda tambe ta wak esei, e oportunidatnan ekonómiko i asina a disidí di tòg bai dor ku e bishita real akinan na Florida vooral enfoká ariba e interesnan di nos islanan. E Reino Hulandes ta enfoká hopi ariba e relashonnan transatlántiko pasobra tene hopi interes komersial. Pero nan ta wak tambe ku Reino e Reino Hulandes tin un parti den Karibe, anto einan e enfoke ta. Den diplomasia bèrdat bo mester invertí hopi den bo relashonnan i bo ta wak siguramente ku esaki ta wòrdu hasi riba e nivel mas altu.